Mo finn met 15% tax lor bann misie ki aze. Bann misie ki aze? Wi. Ki mo pa pe konpran? Sugar daddy. Tou AI ladan la. Bon, bon, tou, tou AI. Atann, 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 calmez-vous. AI. Me vinn les mo koz ar twa. Calmez-vous, on n'est pas à l'école, là. AI. Tchoup, tchoup. Nou pa dan siziem, pe lager dan rekreasion la. Calmez-vous, sinon je pars. Me vinn, mo kapav dir twa enn zafer. Mo finn met 15% tax lor bann dimoun. Ankor tax? Mal au cœur de l'info. Mervyn Beaton. Ser telespektater, ser oditer, bienveni dan Mal au cœur de l'info. Linformasion ki fer ou gagn mal o ker. Azordi, nou ena lor nou plato Misie Lion, ki pe vinn koz lor bidze 2026-2027, e fas ar li, nou ena Joe. Joe met an gard. Joe, kouswa. Traduisez, s'il vous plaît. Joe kontan zordi. Ah, ou kontan ou la? Li kontan ou la. Misie Lion, nou pa pou perdi letan. Wi, me bien. D'entrée de jeu, lepep inn sap lor kal avek ou propozision, pansion, pardon, sap. Ou finn kile lor la. Mervyn, ou mem ou pe dir, enn parti ki pe kile, se enn parti ki pa kal. Kal, ki zafer? Atann mo, donn mwa letan mo reponn, donn mwa enn ti letan mo reponn, pa kal, kile. Si to pou pran tou to letan koumsa, lemision la pou fini lasemenn prosenn. Misie Lion, nou revinn enn kout. Ou'nn kile lor propozision pansion sap? Mo pa'nn kile, Mervyn. Mo'nn friz. Ou'nn friz? Non, sa dir friz. Ki zafer? Non, ou'nn friz. Non, ou'nn friz. Mo pe friz la. Me friz la, ena so dat expirasion la, Misie Lion? Mervyn, to pe poz mwa enn kestion bet. To pe koz dat expirasion. Me kan li'nn dezele, to pou trouv dat la lor la. Me selman, mo rapel ou, Misie Lion, lor bann radio, dan bann radio, ou ti dir ou pa pou tous pansion. Mwa, mo finn dir sa? Me wi, Misie Lion, ou'nn koze lor radio, ou'nn dir, ena prev. To'nn trouv prev ki mo'nn koz sa lor radio? Wi. To sir? Wi. Mo kapav dir twa enn zafer? AI sa. Non, AI sa. AI sa. E servi ou bann dialog, Joe. Lepei, Mervyn. Lepei va mal. Et moi, il y a une chanson Ah oui? que j'aime bien, ki dir Yevada. Wi, fini? Non, donn mwa enn ti letan. Ekoute, Mervyn, ou'nn invit mwa lor sa plato la, donn mwa laparol. Donn twa laparol, to pou fini sa lemision la, nou di lasemenn prosenn. Les mo koze. Ale, wi, ou ti dir Yevada? Yevada. Naraha. Traduisez, s'il vous plaît. Vous savez, j'ai pas eu la chance d'aller étudier en Inde, ou de vacarder en Inde, ou de me promener en Inde. Ou pa'nn konpran. Non. Ou pa pe konpran. Non. Abe, mwa osi, mo pa konpran, Mervyn. Ah, ou pa pe konpran. Ok, bon. Mervyn. Mervyn. Koze tay. Ziska dan delo koko, zot pe met tax. Kisannla ki'nn dir sa? Anfin, nou bann dimoun mem. Mo bann dimoun finn dir sa? Wi. Zot sir mo bann dimoun ki'nn dir sa? Wi, wi. Zot osi pa kone ki zot koze. Mwa, kan mo dir enn zafer, enn zafer, ki zot al koze lor radio? Mervyn, mo kapav dir ou, mo kone bann dimoun ki pe get mwa lor televizion. Mo finn biensir met kiksoz lor bann zafer sikre, 15% lor bann zafer sikre. Mo finn mem, kikfwa zot pa kone, mwa mo pe dir ou osi, nou finn met 15% lor bann dimoun ki roul lor sime. 15% tax lor dimoun ki roul lor sime? Me pa tou, pa tou sime. Hein. Mo'nn dir zis lor sime disik. Zis sime disik? Lor sime disik ki mo'nn dir sa. Ah, sa ki fer Curepipe, Phoenix la. Exakteman. Ok. Mo finn mem osi met 15% tax lor bann dimoun ki pe vwayaze. Vwayaze, si pe pey tax? Bann dimoun ki pe pran avion. Anfin, zot pa kapav pran avion. Avion ki pou pran zot, sirtou dan pei Dubai. Li Dubai. Mervyn, Ankor enn fwa, enn bidze lion. Mwa, ena enn fraz ki mo retenir. Ankor? Ankor enn fwa, ankor enn fwa, ena enn fraz. Il y a une phrase que j'aime bien, ki dir, "Budget ko samajhna mushkil hi nahi." To pe koze kouma to pe koze Namumkin hai. To pe koz sinwa, ta. To pe dir kiksoz ki to pa finn ekrir lor la. Non, non. Kone ki to koze, tay. Me sa bidze la, sa bidze ki ou finn ekrir la, la, la. Dir mwa pa AI sa. Dir mwa ou ki finn ekrir sa pa AI sa. To pe koz ninport, to pe koz ninport. Ay, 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 sa. Ay, ay, ay. Mo pe get ou la. Mervin. Mo pe get ou. Tchoup. Tou AI ladan la. Bon, bon, tou, tou AI. Atann, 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 calmez-vous. AI. Mervin, les mo koz ar twa. Calmez-vous, on n'est pas à l'école, là. AI. Tchoup, tchoup. Nou pa dan sizièm, pe lager dan rekreasion la. Calmez-vous, sinon je pars. Mervin, mo kapav dir twa enn zafer. Mo finn met 15 poursan tax lor bann dimoun. Ankor tax? Be wi. To gagn to ledan fer mal. Ouais. To tro manz dou. Akoz sa mem? Me normal. Mo finn met 15 poursan tax lor bann misie ki aze. Bann misie ki aze? Wi. Ki mo pa pe konpran? Sugar daddy. Oh, sugar daddy, mo met tax. Sugar daddy, mo met tax 15 poursan. Fer enn zafer, pa fini. Mo finn osi tou bann dimoun ki apel zot madam ouswa zot misie seri. Bizin kone seki ou dir. Seri? Seri dou, ou ena tax pou peye. Si ou pe met mo gate dou, ou ena tax pou peye. Kuch kuch hota hai. Atann, ki kuch kuch? Kuch kuch hota hai. Pa fini. Mwa, mo pe dir ou zordi, mo kone ki mo pe fer, mwa. Joe, mwa, mo kone ki mo pe fer, mwa. Ou pe kile? Aster, defwa, ena dir mo doudou. Kan ou ti pou dir mo doudou, ou pey tax la doub. Ah, 30 poursan, wi. Me li normal. Misie Lion, mo pe trouve ena ankor la, lalis. Ena ankor enn lalis, Mervin. Joe, to kontan manz sosis, twa? Ena! Sosis kontan manze, wi, wi. Be mo finn met 15 poursan lor sosis. Lor sosis, si mo met tax? Sosis dou. Aster, Mervin, ena bann dimoun ki ena zot prop nom, zot bizin sanz zot nom. Sanz nom, kifer? Gete kouma pou fer leta sivil, bann dimoun ki apel Fidou, pou bizin sanz zot nom. Si ou apel zis Fi, ok, ou sape. Si ou apel Fidou, 15 poursan. Si ou apel Apadou, Hein? 15 poursan. Amwin si ou apel Apa. Ou pe kile, Lion? Kan mo dir twa, kan mo dir twa, tchoup, tchoup twa. Atann, on n'est pas à l'école, là. Ouais, nou pa dan Form 4, Form 5. Ou kone ena bann dimoun ki fer bann konser, tousa. Ena bann dimoun ki fer konser, si pou met tax? Normal. Non, sirtou, li pa dan tou plas, Mervin. Hein. Ena bann dimoun ki fer bann konser, bann event dan lenor. Dan lenor, bann dimoun ki dan lenor. Lavantir Disik. Si ou fer ou konser dan Lavantir Disik, ou pou pey 15 poursan tax. Mervin, dil to pagal hai. Ta to pagal mem twa, mo. Pa fini aster. Dernie kiksoz ki mo ena pou dir, ou bann Morisien, bann zournalis ki pe get mwa la. Si ou rant dan enn restoran, Ouais. ou bizin fer bien atansion. Ou swazir, ou ena enn swa dan ou lavi dan restoran. Ouais. Kan ou kart meni vinn devan ou. Ouais. Ou gete si enn dimoun pe manz enn pla egredou, Ouais. li ena 15 poursan pou li peye lor egredou la. Amwin li manz zis eg la, dou la, li pa manze. Sa ki nou pe dir azordi. Sel sanzman ki ena dan nou pei zordi. Lavi pe vinn amer, Mervin, pe vinn amer, trouve? Zisteman, Misie Lion. Parti pe vinn amer, amer, popilasion pe viv dan lamer avek ou. Me li vre ki bidze la amer, hein? Mervin, mo pa pou kapav fer nanye. Kifer? Li pou bizin amer mem. Kouma mo'nn dir ou, zot pe bizin pey 15 poursan lor disik. Mo pa'nn dir ou sa la. Wi, 15 poursan tax lor disik. Me li inposib, mo pa pou kapav fer labous dou. Sinon, zot pou ena 15 poursan tax pou peye. Lavi la, viv amer. Mervin, Mervin, ou rapel lepok kan sa zoranz la ti dou, nou ti pe manze, Mervin? Anfin, non, non. Mwa, mo dir, Mervin, mwa, mo dir, Wi, ena lamemwar kourt. Non, li pa kourt, li. Mwa, mo dir, nou pou revini. E Prem naam hai mera. To met an gard. Nou pou revini pou twa, Lion. Nou pe revini avek douser, hein, avek douser. To pou al pey tax lor zoranz la, mwa ki pe dir twa li. Nou aret la. Maloker de linfo. Mervyn Beaton.